joto borok no waisa usu obai jeng jalo no kalayo je aro no ongkhornani belai no kutuk ongo baksa baksa ke a jeng jalo yakagui langmano bwskango tlangai bo thango haibano baksa baksa ke a jeng jalni bagui no nijini langmano hamibo khlai khibiu tabo nung tomung no obai jeng jalo khlai tongo hunke apro nung joto jorao no nini kaise wansumung phainai je ang o sangsaro tongoi kono lab kwrui hinai joto jorao no nini wansumung phainai je obo tamni bagui ani langmao hai ong hinai ang saimano obo belai jeng jal kotor haifano nung chenai ta thangdi obo bokhorogo tondi je o jeng jali sakao nini langmano swnamnani lama bo tongo hinai tumung no nung o jorano kaham ke samungo khiklai manka hanke ongkha nini langma nini yagono kwrak ongdi tai basali kesen ya kplasi ongdi tamo hanke nini je khaina nangmani tini no khaina nangnai tai tabuk no khaina nangnai tamo hanke o jora no kaham jora kaisa kok bo khorogo tondi je ongmani abo kahamni bagui no ongo nini langma o nung kosto ongoi mano haifano abo kahamni bagui se ongo naidi o jeng jalni yaka khe nini langma o hajar ta tongtok jatok phaisok phai a tongtok jatok tabuk nono se nasingui tongo abo tiniya haifano nung abono manai no manai salsa ya salsa o kosto ni result o jorao nung nini langma no kaham ke thik ke toni mankhe o nini langma abo nini yagosi nung tongthokna musung ke tongthok manai nung mokna musung ke mogui manai nasingdi o jorano aw kisale srengmung mankha hani kha khayu kisasuk srengmung manai tongo hunke please like ka serna ta bongdi tai o channel bai krwngai tongna muchungo hunke please subscribe khayei tai bell icon sinai redi ang video upload khaikino nini aro notification sogina bagui je subscribe khajang no ke bell icon pai play hamba ya pharu